senin gibi yiğidin elinde haksızlığın sesi olsun. Gazabı olsun inşallah. Hey maşallah. Sade de gel. Fırsatın varken beni neden öldürmedin? Benden ne istiyorsun? Senin gibi büyük bir savaşçının ölüsünden çok dirisi daha işe yarar Ertuğrul. Ben ancak Azrail'in olarak işine yararım Noyan. Ananın, avradının, ovandaki çoluk çocuğun barış ve huzur içinde yaşaması için gerçeği görmeni ve bizimle olmanı istiyorum Ertuğrul. Bizimle olman, bizimle yürümen. Bizimle kazanmak. Kalleşçe savaşmak, döşeğindeki bebeleri öldürmek bizim için kazanç değil, utançtır Noyan. Biz onurumuzla yaşarız. Haçlıların başına nasıl bela olduğunu öğrendik Ertuğrul. Seni senin kadar tanırız biz. Sultan Alaaddin çok yakında mutlaka ölecek. O zaman hepiniz açıkta kalacaksınız. Sana obanı ve sevdiklerini korumak için bir fırsat veriyorum. Ya şimdi bizimle bir olur dost kalırsınız ya da tüm düşmanlarımız gibi yok olursunuz. Teklifim için acele et. Sabah şu güzel sofranın tadı, şarabın esrikliği geçsin. Oturur uzun uzun konuşuruz. Doğduğum günden beri Cengiz Han'ın ordularıyla savaşırız. Tüm sevdiklerim bir bir öldü. Buna ağabeyim Sungur Tekin de dahil. Şimdi tutmuş bana dostluktan bahsedersin. Ben yaşadığım sürece bu dostluk asla olmayacak.